Ogni anno, il 2 novembre, c'è l'usanza per i defunti andare al cimitero. Ognuno l'ha da fa' chesta crianza, ognuno ha da tenè chistu pensiero. Ogni anno puntualmente, in questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza, anch'io ci vado e con dei fiori adorno il loculo marmoreo 'e zi' Vicenza. St'anno m'è capitata n'avventura, dopo ad aver compiuto il triste omaggio, Maronna, si ce penso, che paura, ma po' facette n'anema e curaggio, 'o fatto è chisto, statemi a sentire. S'avvicinava l'ora d' 'a chiusura, io tomo tomo stavo per uscire buttando un occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovigo e di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'undici maggio del 31. 'O stemma cu 'a corona 'ncopp' a tutto, sotto na croce fatta 'e lampadine, tre mazze 'e rose cu na lista 'e lutto, cannela, cannelotte e sei lumine. Proprio azzeccata 'a tomba 'e stu signore, ce steva n'ata tomba piccerella, abbandunata, senza manco un fiore, pe segno sulamente na crucella. E 'ncoppa 'a croce appena si leggeva Esposito Gennaro Netturbino. Guardannola che pena me faceva stu muorto senza manco nu lumino. Questa è la vita, 'ncapo a me pensavo, chi ha avuto tanto e chi nun ave niente. Stu povero Maronna s'aspettava ca pure all'atu munno era pezzente. Mentre fantasticavo stu pensiero, s'era già fatta quase mezzanotte e io rummanette 'nchiuso prigiuniero, muorto 'e paura 'nnanze 'e cannelotte. Tutt' a nu tratto, che veco 'a luntano? Doje ombre avvicinarse 'a parte mia. Pensai, stu fatto a me me pare strano, stongo scetato, ruormo o è fantasia? Ate che fantasia! Era 'o Marchese, cu 'o tubbo, 'a caramella cu 'o pastrano. Chill'ato appriesso a isso, un brutto arnese, tutto fetente e cu na scopa 'mmano. E chillo certamente è Don Gennaro, 'o muorto puveriello, 'o scupatore. Int'a stu fatto io nun ce veco chiaro, so' muorte e se ritirano a chest'ora. Putevano sta' 'a me quase a nu palmo, quanno 'o Marchese se fermaie 'e botte, s'avota e tomo tomo, calmo calmo, dicette a Don Gennaro, Giovanotto, da voi vorrei sapirvi, saper, vile carogna, con quale ardire e come avete osato di farvi seppellir per mia vergogna accanto a me che sono un blasonato. La casta è casta e va sì rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura, la vostra salma andava, sì, inumata, ma seppellita nella spazzatura. Ancora oltre sopportar non posso la vostra vicinanza puzzolente, fa duopo quindi che cerchiate un fosso tra i vostri pari, tra la vostra gente. Signor Marchese, nun è colpa mia, io nun v'avesse fatto chistu tuorto. Mia moglie è stata a fa' sta fesseria, io che puteva fa', io ero muorto. Si fosse viva ve farria cuntento, pigliasse 'a casciulella ch' 'e quatt'ossa e proprio mo' 'o bbì 'int'a stu mumento me ne trasesse dint'a n'ata fossa. E cosa aspetti, o turpe malcreato, che l'ira mia raggiunga l'eccedenza? Se io non fossi stato un titolato avrei già dato piglio alla violenza. Ma famme avveré, piglia sta viulenza, 'a verità, Marchè, me so' scucciato 'e te sentì e si perdo 'a pacienza me scordo ca so' muorto e so' mazzate. Ma chi te crire essere, nu Dio? Ccà dinto 'o vvuo' capì ca simme eguale, muorto si' tu e muorto so' pur'io, ognuno comm'a n'ato è tale e quale. Lurido porco, come ti permetti, paragonarti a me che ebbi natali nobili, illustrissimi e perfetti, da fare invidia a principi reali? Tu qua Natale, Pasca e Epifania, tu puo' mettere 'ncapa 'int' 'a cervella ca stai malata ancora 'e fantasia. 'A morte, 'o ssaje che r'è? È una livella. Nu rre, nu magistrato, nu grand'omme. Trasenno stu canciello ha fatto 'o punto ca ha perzo tutto, 'a vita e pure 'o nomme. Tu nun t'hê fatto ancora chistu cunto. Perciò, stamme a sentì. Nun fa' 'o restivo, suppuorteme vicino, che te 'mporta? Sti pagliacciate 'e fanno sulo 'e vive, nuje simmo serie, appartenimmo 'a morte. Bellissimo! È attualissima, eh! Tanto, tanto!